Kaˇlaˇ hpu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, liꞈ henˇ htaˇ liꞈ maˇ cheuˬ. Yawˇ ve awˬ meh Isaac Newton meh ve yoˬ. Liꞈ maˇ cheuˬ, chaw chi teˇ g'aˇ liꞈ henˇ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ mui a leh, dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ shiˍ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo, iˉ shiˍ teˇ shiˍ k'a ce la ve yoˬ ceˇ. K'a ce la ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nyi ve, aˬ htoꞈ ma te iˉ shiˍ chi awˬ hawˉ k'a ce leh k'oˆ leh dawˇ nyi ve. Ngaˬ hui hk'e ve taˍ maˍ chaw teˇ hpaˍ ca dawˇ nyi tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ taˍ. Aˬ htoꞈ ma te awˬ hawˉ ce ve le k'oˆ ve chi yawˇ dawˇ nyi leh, miˬguiˬ lehˬ chawꞈ g'awˬ puiˉ ve awˬ shaˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Shawehˇ ngehˬ a k'o le, taˍ laiˉ daꞈ k'oˆ ve, chawꞈ g'awˬ puiˉ ve awˬ shaˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chaw moˍ lonˉ liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawehˇ ve maˇ cawˬ, maˇ la ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ, caˍ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hpu teˇ htehꞈ keu tuˬ maˇ loˍ. Awˬ chiˇ k'aꞈ daꞈ jaˇ. Saˍ bawehˇ hk'oˆ ca nyi k'aꞈ awˬ chiˇ tiˉ biˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ kaꞈ chaw chiˇ maˇ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ caˍ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ, chaw chiˇ maˇ maˇ laˬ ve yaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ lehˬ, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai k'o maˇ chehˇ g'a ve naˉ. Puiˉ taˍ laiˉ daꞈ teˇ maˬ sawehˇ laˇ ve hk'e le, sawehˇ tiꞈ laˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ pa taw leh, ngaˬ hui a G'uiˬsha awˬ kaˍ lo chehˇ leh Awˬ ha hpu sheh g'awˬ laˇ chehˇ ve, kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ g'awˬ keu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui a chaw maˇ k'ai maˇ chehˇ g'a. Awˬ lawn k'o, maˇ oˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ngaˬ dawˇ k'o, yaꞈ k'aw hpfuhˇ kaꞈ hk'a biˇ maˇ g'a taˍ heˆ. A shu yawˇ ve paˉ loˆ g'a hkaˆ tawˆ leh kaꞈ, g'a laˬ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ laˬ k'o maˇ chehˇ g'a lawꞈ lawꞈ k'ai ve chi aˬ htoꞈ ma le. Maˇ te leh maˇ chehˇ g'a lawꞈ lawꞈ k'ai ve chi aˬ htoꞈ ma le ceˇ. Teˇ hinˉ ha hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Schleiermacher k'oˆ ve yoˬ. Schleiermacher k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Superman k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ Hitler teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi ngaˬ hui uˉ peunˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ca ve teˇ ceuˬ lehˬ, hkanˍ caˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Hkanˍ caˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ca ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Bon yehˬ awˬ k'ai k'oˆ leh, k'ai tcuh laˇ leh k'ai ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ maˇ k'ai leh maˇ chehˇ g'a ve, hpu taˇ keu k'oˆ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ lehˬ maˇ keu k'o maˇ chehˇ g'a ve chi hk'e ceh hkanˍ caˇ ve, sawehˇ laˇ mvuhˇ teˇ maˬ. Chi pa taw leh hpaˍ shaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, sawehˇ laˇ mvuhˇ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Sawehˇ laˇ mvuhˇ teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o hpaˍ shaˍ chi a shu yawˇ hk'a te g'a ve ceˇ. Laˇ g'oˍ k'o caˍ paˉ G'uiˬsha, aˉ poꞈ k'oˍ G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ k'a nawˬ G'uiˬsha teˇ maˬ te g'a ve ne oˇ ve hpaˍ shaˍ teˇ maˬ oˉ k'oˍ pui g'a k'o oˇ ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hpaˍ shaˍ k'oˆ maˇ ceh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ leh, maˇ te k'o maˇ chehˇ g'a ve, te meuˬ te jaw ve maˇ te k'o maˇ hpehꞈ-o ve naˉ, awˬ yehˇ keuˆ jaˇ-oˬ ve. Yaꞈ nyi Facebook yehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le Facebook yehˇ puiˉ-a le. Facebook chi maˇ nyi k'o chehˇ g'a-o le. Teˇ hk'e awˬ gaˆ keu g'a gaˇ mehˍ le, mvuhˇ shawˉ tu la kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ teˇ hk'e awˬ gaˆ leh k'awꞈ zeˇ ve yoˬ. A yuˇ awˬ mvuh sawehˇ laˇ ve naˉ. Chi pa taw leh Facebook tawˍ a leh suh ve ceˇ teˇ hpaˍ, Facebook cheˆ ve yoˬ. Facebook cheˆ leh shaˉ hk'a kaꞈ cheˆ k'ai ve yoˬ kaꞈ, chi hk'e ceh ceh sawehˇ laˇ ve. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ yoˬ shu a taˇ k'oˆ, teˇ haˉ k'o teˇ chi naˍ riˍ gaˬ k'o nawˉ-ehˍ te laˇ awˬ chawˇ te, nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh maˇ zuhꞈ sheˍ le k'oˆ piˇ k'o nawˬ-ehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Ca k'oˆ kuiˬ ca g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e ceh ceh te sawehˇ laˇ mvuhˇ chi hk'e te ca cawˬ k'o lehˬ, hk'aw hk'e ceh ceh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca uiˍ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh hkanˍ caˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ k'oˆ ve chi, chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tiꞈ hteˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, tiꞈ hteˆ shawˉ ve maˇ g'uˇ ceh ceh tiꞈ hteˆ maˇ puiˉ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ chi hk'a shuˍ, liꞈ hkawˇ k'a shawˉ ve g'aˇ hteꞈ k'a shawˉ htaˇ g'aˇ hteꞈ puiˉ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ hkanˍ caˇ leh g'aˇ hteꞈ sawehˇ laˇ mvuhˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ saˇ mvuhˇ teˇ maˬ nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ co-e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, postmodernism k'oˆ le, hkeˆ loˍ, ခေတ်မီ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh ခေတ်လွန် ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hpehꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ leh k'aꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ ceuˬ k'o shawˉ teˇ ceuˬ tawˆ la ve, a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ k'o shawˉ teˇ ceuˬ tawˆ la ve, neˉ hk'aw teˇ ceuˬ tawˆ la ve, hk'aw hk'e cawˇ cawˇ ve a naˍ ca k'awꞈ tawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'a dehꞈ nyi a ve shuˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o AIDS k'oˆ ve a naˍ chi teˇ maˬ puiˉ awˬ hk'aw ca loꞈ e puiˉ leh chaw hk'aw geh puiˉ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ maˇ co naˍ maˇ shiˍ naˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ca ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo စိန်ခေါ်မှု hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ စိန်ခေါ် laˇ chehˇ ve, secularism k'oˆ ve လောကီရေးရာ, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ စိန်ခေါ် laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve ca ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Teˇ chi taˇ awˍ ve teˇ hpaˍ pa vaiˉ lo peu la tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu ca henˇ laˇ, hpu maˇ g'awˆ hk'e le ga laˇ ve yoˬ. Teˇ chi taˇ hk'a henˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ca henˇ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ chi taˇ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ e lonˉ kaꞈ shu taˇ maˇ ve yehˬ chi hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ ce leh, k'awꞈ ce yaꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ca henˇ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'aw teˇ chi taˇ awˍ ve hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'o, awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ sha. Teˇ tcuhˉ gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ e ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve shehˆ g'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ nuˇ nehꞈ teˇ g'uiˬ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ biˇ daꞈ, cawˇ nehꞈ cawˇ nehꞈ ve teˇ g'uiˬ naˉ. Teˇ chi taˇ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh le hk'e k'ai le, aˬ htoꞈ ma k'ai chi ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ စိန်ခေါ်မှု teˇ maˬ ngaˬ hui kaꞈ ca shawˍ a nyi leh, bawehˆ awˇ maˬ g'a oˬ ve law k'o, bawehˆ awˇ maˬ g'a oˬ ve naˉ. Hk'e te leh, diploma g'a ve teˇ g'aˇ အစိုးရ kanˉ te chehˇ ve, ha pa hpfuhˇ hk'awꞈ ma g'a le k'o k'o, aˬ laˬ hk'e nyiˇ shehˉ g'a ve yoˬ. Nyiˇ shehˉ awˬ paˇ dawꞈ la ve yoˬ. Chi ve chi awˬ paˇ awˬ kuiˬ ceh tiˉ shawˍ. Diploma k'oˆ ve chi degree bawehˆ teˇ maˬ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ ve diploma chi nyiˇ shehˉ awˬ paˇ awˬ gaˬ la ve, bawehˆ g'a laˇ ve teˇ hpaˍ hk'e k'o, a ciˉ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ g'a te ve hk'e teˇ hpaˍ naˉ, nehˬ suˍ nehˬ hpyaˇ g'a te teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e ceh maˇ ca chehˇ taˍ. Chi pa taw leh, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ k'ai le. Liꞈ hpu cawˇ e maˇ beuˆ peu laˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cheuˬ cheuˬ ve teˇ hpaˍ k'o, peuˬ အစိုးရ kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ caꞈ keu leh, g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve k'o ca, ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma le k'o, tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw hk'e te ရင်ဆိုင် tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ tuˬ le k'oˆ ve chi, puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, k'ai maˇ biˇ k'o G'uiˬsha kanˉ taˇ te. Caˇ liꞈ cawˇ yaꞈ teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ maˇ te k'o k'ai maˇ biˇ taˍ ve yoˬ. Byanˉ byaꞈ te yuˬ piˇ ve naˉ, G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ nawˬ lehˬ k'ai biˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, k'ai hk'a dehꞈ biˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ lehˬ tawˇ g'a yaw ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ, oˇ mvuhˇ shawˉ k'o, nawˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ ve yehˬ ca geuˆ, teˇ naꞈ k'ai leh ca geuˆ bon ca lawˬ piˇ. Awˬ chi awˬ te chehˇ ve yoˬ. Hawˉ jaˇ. Hk'a dehꞈ bon lawˬ piˇ. Awˬ caˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ hk'a dehꞈ bon lawˬ piˇ-oˬ pa taw leh shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ le. Awˬ caˇ sheˍ neˍ shaˍ laˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, yawˇ lawˬ ve hpu muiˉ shiˍ chiˇ mvuh piˇ-aˆ. Hpu muiˉ shiˍ k'a ciˉ lehˬ g'a tuˬ yoˬ, teˇ kiˇ liˇ lehˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ maˇ te leh ngaˬ hui g'uˇ peˬ yawˇ la ve hkiˉ jaˇ pa taw leh, oˇ paˇ hpawˇ hui ve yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e lawˇ kiˍ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui seˍ hkawꞈ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ-oˬ. Bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ bon hk'a dehꞈ zuhˆ maˍ piˇ-a nyi. Awˬ g'aˇ hk'a g'a te piˇ-a. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ bon maˍ ve kaꞈ teˇ kaˇ tcuh te leh hk'a dehꞈ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ haˍ g'awˇ. Hk'a dehꞈ caˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ tawˇ k'o ca lawˬ-a nyi, nawˬ shawˉ teˇ yehˬ. Oˇ paˇ awˬ nawˇ hpaˇ chaw hk'a biˇ meuˬ-a le. Teˇ yehˬ ca lawˬ-e shu awˬ caˇ yaˇ htaˇ k'ai naˉ, bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ-a. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ k'oˆ gaˇ chaw, ngaˬ hui bon kanˉ te cawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te leh hk'a dehꞈ maˇ lawˬ leh hk'a dehꞈ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon g'uˇ peˬ biˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui haˍ la ve yoˬ. Chi seˍ hkawꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ gaˇ le k'o, yaꞈ puiˉ yehˬ miˉ awˬ lawn maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. The four windows, yehˬ miˉ awˇ maˬ awˬ lawn hkuiˉ puiˍ te leh maˍ laˇ gaˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve Bill Gates, miˬguiˬ hk'oˆ shu kehˉ paw sha ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ yawˇ hk'e ceh paw sha teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh le, yawˇ hk'e ceh paw sha ve aˬ htoꞈ ma te dawˇ le. Ngaˬ hui geh paw sha awˬ k'aw laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh paw sha ve le g'aꞈ na hk'e-a. Chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma te leh paw sha k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tawˆ le. Microsoft k'oˆ ve, chi pyaˇ ehˉ teˇ maˬ te tawˆ ve yoˬ. Microsoft k'oˆ ve uˉ nuˬ nehˆ ehˉ teˇ maˬ te tawˆ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ nuˬ nehˆ ehˉ chi shu htaꞈ maˇ pehˬ piˇ, yawˇ tiˉ hteˇ chawˇ ve yoˬ. Niˉ peˬ nyaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ hteˇ chawˇ ve yoˬ. Computer teˇ maˬ le hpaw ve teˇ htaˇ, Windows 7 taˍ leh Windows 8, Windows 10, Windows 11 hk'a biˇ taˍ la ve. Hpaw piˇ ve teˇ htaˇ, yehˬ miˉ awˬ ha ba la ba la k'ai ve yoˬ. Yehˬ miˉ, yehˬ miˉ oˇ ve a teˇ pawˆ, yehˬ miˉ oˇ ve maˇ taˆ la ceh k'o, computer chi kanˉ maˇ te. Yehˬ miˉ oˇ ve ba la ba la taˆ la leh taˆ la laˇ ve teˇ hkui gaˬ k'o lehˬ, hpaw laˇ ve teˇ htaˇ, yehˬ miˉ oˇ ve awˬ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le k'o, awˬ bon cawˬ leh yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ca g'aw maˇ peuˬ peuˬ, hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, yehˬ miˉ awˇ maˬ awˬ lawn hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw dawˇ nyi gaˇ ve. A htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 19, Pawˇluꞈ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi htaꞈ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi shawˍ nyi, yawˇ hui dawˇ nyi shawˍ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o, Pawˇluꞈ chi maˇ hpehꞈ. Shu htaꞈ taˍ nehˬ jaˇ. Yaˇ miˇ ma oˉ k'oˍ hk'awˆ k'oˆ ve kaꞈ chi teˇ hk'aˇ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ taˍ uiˍ jaˇ ve kaꞈ chi teˇ hk'aˇ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ taˍ mvuh jaˇ ve naˉ, peuˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ hawˍ leh hpuiˇ hk'e le te leh shu htaꞈ deˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu taw chi nyiˇ maˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ceh ceh k'ai le. Chi pa taw leh teˇ hpaˍ hpaˍ Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ leˇ la leh hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a nyi ve teˇ htaˇ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ chi Pawˇluꞈ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ ve. Chi pa taw leh kanˉ te kuiˬ k'ai jaˇ Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, oˇ Yawˇmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a leh kanˉ te kuiˬ k'ai jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui shoꞈ shaꞈ piˇ ve chaw hk'a biˇ mawˬ ve teˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ leh tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. K'ai jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw taˍ ve yoˬ. Tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ htawˇ, tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn peuˇ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, shawˍ keu ve yehˬ miˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le loꞈ e tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, အသိအမှတ်ပြုခြင်း ပြတင်းပေါက်, အပြုသဘောဆောင်ခြင်း, အပေါင်းလက္ခဏာဆောင်ခြင်း yehˬ miˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo shawˍ keu ve yehˬ miˉ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ shawˍ keu piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ guiˬ meuˇ maˇ shuˍ k'o Hkriꞈ yaˇ te ve maˇ biˇ naˉ. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ guiˬ meuˇ shuˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn Yawˇmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, shawˍ keu ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh အပြုသဘောဆောင်ခြင်း k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw awˉ lawˉ peuˇ chi teˇ maˬ lehˬ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. အသိအမှတ်ပြုခြင်း, အပေါင်းလက္ခဏာဆောင်ခြင်း, tawˇ yaw ve, shaˉ yaw ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hteˇ k'oˆ puiˉ ve teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ le. Shu ve aˉ nehˉ chi htaꞈ hteˇ ca beˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hkanˍ caˇ paˍ teˇ g'aˇ chi jaˇ ve. Oˇ, nawˬ chi oˉ k'oˍ mvuh maˇ nawꞈ law k'oˆ piˇ k'o, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nawꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi nyi ma luˬ ve naˉ. A, nawˬ oˉ k'oˍ mvuh maˇ nawꞈ leh, oˉ k'oˍ mvuh piˍ laˇ-oˬ leh, chaw uiˍ hoꞈ tawˆ jaˇ law k'oˆ ve chi, အပေါင်းလက္ခဏာဆောင် ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi maˇ oˬ ve tawˇ ca yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma maˇ le k'o, အနုတ်လက္ခဏာဆောင် ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve Saˍkehˇ, shu shawˍ baˬ ve, shu nyi shawˍ, shu shawˍ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ shawˍ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Shawˍ keu ve chaw chi teˇ g'aˇ chi hk'aw hk'e ceh awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, yawˇ piˇ ve mawˇ jeˬ kehˉ shehˆ po awˬ leuˉ k'awꞈ te leh, teˇ pawˆ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, shawˍ keu ve nyi ma taꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu shawˍ baˬ ve haˉ pui baˬ pehˍ te ve meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ baˬ nyi k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ baˬ maˇ haꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shawˍ keu ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ law k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ taˍ ve chaw chi maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'e le hk'a shuˍ ehˍ tiˉ law k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a tawˍ leh maˍ piˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hk'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1 te leh awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ te awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ daꞈ leh shawˍ keu daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma yehˬ miˉ le k'o, shaw hpoˆ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. စည်းရုံးရေး ပြတင်းပေါက်, စည်းရုံးရေး teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ peꞈ la pa la ve a laˬ hk'e k'o, ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ-e-oˬ naˉ, သမ္မတ သိန်းစိန် te leh chi teˇ hkui ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုအပေါ် yehˬ miˉ hpaw ve yoˬ le. Yehˬ miˉ hpaw ve, yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Loꞈ la, ngaˬ hui geh loꞈ la leh kanˉ te te laꞈ. Dawˇ law jaˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ lehˬ chi hk'e te democracy hpehꞈ la k'o, teˇ pawˆ tiˉ na ngaˬ chaˇ taˇ k'a peu-eˬ hteuꞈ g'uiˇ loꞈ la tuˬ tehꞈ a shu k'a chi hk'e te yoˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇ miˬ aˬ htoꞈ ma te le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la, maˇ loꞈ la g'a. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, shaw hpoˆ ve စည်းရုံးရေး ပြတင်းပေါက်, shaw hpoˆ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve hk'a biˇ mawˬ ve yoˬ. ဖြေရှင်း maˇ g'a. Cheuˬ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve counselor teˇ hpaˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ laˇ k'o, oˉ k'oˍ tiˉ hiˆ ve ceˇ, ca te maˇ. နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် kaꞈ, a shaꞈ kaꞈ suhˍ chi hpaˇ-oˬ, oˉ k'oˍ kaꞈ hpfuhˇ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ စည်းရုံးရေး ပြတင်းပေါက် a cehˇ kaꞈ ca te maˇ g'a. Chi pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ mvuhˇ miˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi shaw hpoˆ ve စည်းရုံးရေး chi a yehˇ uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo a yehˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ ceˇ. Daꞈ ve chaw tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chi teˇ pawˆ pawˆ leuˉ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh အဆိုးထဲမှာ အကောင်းအများကြီးရှိတယ် k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'awˬ tawˆ g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn maˍ laˇ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa awˬ shiˉ hk'a peu-eˬ pehˬ k'ai leh kanˉ ca te caˇ ve k'awꞈ la ve. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ pawehˇ lonˉ te piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ moˉ te mi hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, zeˇ dehˆ kaˇ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ kuˬ na ve yoˬ. Awˬ hk'e kuˬ na piˇ le. Ngaˬ pa ngaˬ e yehˬ meh yaꞈ nyi deuˆ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ nyi paˍ k'awꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ pa haꞈ yuˬ leh pawehˇ lonˉ te piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ, ngaˬ pa geh ngaˬ chehˇ ve moˉ jaˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ awˬ pon aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ dawˆ laˇ jaw k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ nyi bawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ nyi bawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve chi cawˇ a ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ laˇ ve teˇ yanˇ mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi mo mo chehˇ ve htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te piˇ ceˇ. Teꞈ chiˉ maˇ taˍ uiˍ piˇ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh maˇ dawˆ piˇ. Bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ taˍ uiˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htuˇ hkehˉ chaw laˬ laˇ k'o taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Paw liꞈ meh liꞈ laˬ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ-oˬ, yehˬ ceˬ k'awehꞈ meuˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yawˇ yehˬ hk'a dehꞈ shiˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, oˇ nawˬ teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon lawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ jaw laˇ naˉ. စည်းရုံးရေး ပြတင်းပေါက် ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le hk'aw, a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ secularism k'oˆ ve lawˇ kiˍ yeˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o, jehˬ daꞈ ve laiˉ ceuˬ awˬ zuhˆ te laiˉ ceuˬ te leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chehˇ kuiˬ mehˉ lawꞈ lawꞈ k'ai la ve. Chi pa taw leh awˬ jehˬ awˬ jehˬ daꞈ, kanˉ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ te, coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ lawꞈ lawꞈ taˇ jehˬ daꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ lawꞈ lawꞈ awˬ hk'aˇ taˇ gu naˉ. Aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ ve te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ chi shawˍ keu ve yoˬ. Shawˍ hpoˆ ve yoˬ. Yehˬ miˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma yehˬ miˉ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, ti keu ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ti keu ve yehˬ miˉ. Chi teˇ maˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ shawˍ keu g'a-oˬ, shaw kaꞈ shaw hpoˆ g'a-oˬ, စည်းရုံးရေး kaꞈ te g'a-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve yoˬ, awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te ve yoˬ. ဆက်ကပ်ခြင်း ပြတင်းပေါက် tehꞈ ngaˬ chi hk'e te k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Meuˇ tuˉ ve saˍ laꞈ paˍ shehˉ haˉ suh teꞈ naˉ ca maˍ e leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ nawˬ caˇ liꞈ cawˇ yaˇ peuˬ tuˬ cawˬ leh, oˇ pehˇ jaˇ neˬ k'oˆ piˇ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ geh ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ, a ciˉ k'oˆ piˇ a nyehꞈ ngaˇ hk'aˆ hk'e cawˬ a k'oˆ laˇ. Oˇ ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ yawˇ tawˇ hkawˇ a le. K'oꞈ e leh liꞈ maˍ ve teˇ nyi gaˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw liꞈ maˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw laꞈ sheh chehˇ a nyi, kanˉ heuˆ gaˇ ve chaw k'oˆ piˇ a leh mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ te laꞈ sheh hpoˆ chehˇ laˇ ve jaˇ. Awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ yawˇ saˍ laꞈ chi kanˉ ca laˇ tuˬ naˉ hk'a dehꞈ g'a tuˬ dawˇ ve laꞈ sheh hpoˆ chehˇ laˇ ve. Hk'e te leh, kehˉ g'a awˬ hk'e k'oˆ leh, meuˇ tuˉ awˬ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ ngaˇ hk'aˆ cawˬ ve ceˇ. A shu g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ le k'oˆ piˇ a leh, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ chiˇ nyi laˇ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ sheh laꞈ sheh chehˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ nyi laˇ-oˬ. Sehˉ kaˆ chehˇ paˍ deˇ paˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ti keu ve, g'aˇ hteꞈ ti keu ve, ti keu tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ ti keu a k'o leh, awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ hui nawꞈ la maˇ g'a taˍ. Tuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ bon hkawˇ te a k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai k'oˆ laˇ ve chaw maˇ cawˬ. Chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ nyi laˇ-oˬ le, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ te a mawˬ. Chi awˬ tehˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ maˍ laˇ ve, a shu k'ai k'oˆ piˇ naˉ, ngaˬ tiˉ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'ai, chi hk'e te, chi hk'e te g'aꞈ hu, shaˍ maˇ tiꞈ, g'aꞈ hu, g'aꞈ hu teˇ, g'aꞈ hu teˇ u tcuh leh g'aꞈ hu teˇ g'awˇ hawˉ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ maˍ piˇ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve awˬ ga paˍ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ co-e yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ chiˇ nyi laˇ-oˬ. Sehˉ kaˆ chehˇ gaˬ laˇ k'o, haˍ jaˇ ceˇ. Chi pa taw leh, 1962 hk'awꞈ htaˇ tawˇ la iˉ kaoˍ siˍ tehˆ la taˆ la ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ te chehˇ ve Kaˇlaˇ hpu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a k'oꞈ-e ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ oˇ teˇ hkui htaˇ, Kaˇlaˇ hpu saˍ laꞈ k'oꞈ-e laˇ leh Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ baˬ laˇ ve hk'e yaˇ cuˬ shi hk'e le k'ai-oˬ ve naˉ. Kaˇlaˇ hpu saˍ laꞈ hk'a peu-eˬ hpehˇ k'oꞈ-e a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1962 te leh 2000 hk'awꞈ awˬ kaˍ awˬ ceˇ shu aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la maˇ jaˇ ve. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ pawˆ k'o, oˇ g'uˇ suhˍ chiˇ nyi jaˇ leh, shu aꞈ chiˇ nyi jaˇ leh, shu aꞈ tiˉ g'aˇ va jaˇ k'o maˇ uiˍ la law. Shu hpehˇ baˬ laˇ ve awˬ kaˍ awˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ la jaˇ ve aꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hkui sheh huˉ puiˉ la ve yoˬ, tawˇ yaw puiˉ la ve yoˬ, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve yoˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw puiˉ la ve yoˬ. G'uiˬsha leuˉ leh shiˍ la leh ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ chiˇ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, corruption k'oˆ ve, laˇ piˇ laˇ yuˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui laˇ piˇ laˇ yuˬ chi maˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ laˇ piˇ laˇ yuˬ loꞈ la law mehˍ. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi a nyi maˇ heˆ naˉ taw k'o, chi ciˉ chaꞈ nyi a ve laˇ piˇ laˇ yuˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ lawn liꞈ bvuhꞈ leh peˍ paˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ piˇ laˇ yuˬ, laˇ piˇ laˇ yuˬ corruption k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ ve laˇ piˇ laˇ yuˬ. Oˇ hpu piˇ a maˇ hpu maˇ piˇ a teꞈ chiˉ maˇ te laˇ ve awˬ lawn naˉ. A suˉ a te htaˇ, hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ htoꞈ ma yehˇ le, laˇ piˇ laˇ yuˬ a. Lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ k'oˆ law le. A lo, lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ k'o, na sha jaˇ naˉ. Hk'e k'o lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ taˇ kawꞈ teˇ pawˆ k'ai ve yoˬ. Kaˇ ciˇ k'ai. Koꞈ jiˇ lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ piˇ-oˬ le. Yawˇ k'oˆ piˇ naˉ 500. Ha, lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ behˬ yaˇ mehˍ lehˬ 500. Hk'aw hk'e te 500 g'a-oˬ lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ. Lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ yawˇ teˇ meunˍ k'oˆ gaˇ ve law. Teˇ meunˍ maˇ loˍ ve lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ le. Teˇ shehˉ kaꞈ hpehꞈ g'a ve maˇ mvuhˇ miˬ lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ, shehˆ shehˉ kaꞈ hpehꞈ g'a ve, awˬ ha shehˉ kaꞈ hpehꞈ g'a ve lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ. Chi pa taw leh peˍ paˍ ca bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma bvuhꞈ le, lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ a ngaˬ professor teˇ hpaˍ bvuhꞈ te piˇ ve, tiˇ maˇ niˇ k'oˆ piˇ ve. Tiˇ chi lehˬ hpehˇ, maˇ niˇ chi awˬ hpu leh tiˇ maˇ niˇ a lo maˇ kaˇ jaw naˉ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi hk'e tiˇ maˇ niˇ maˇ cawˬ. Peuˬ ngaˬ hui kaꞈ lehˬ hpehˇ iˍ hpoˇ a, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ leh tiˇ maˇ niˇ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le, nawˬ hui tiˇ maˇ niˇ sheˉ maˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. What is tiˇ maˇ niˇ? Hk'e leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ chi hk'e te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ kaˬ le le ngaˬ hui chiˇ aꞈ maˇ g'a leh chi hk'e tiˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ leh ca heuˆ la ve yoˬ. Paw sha jaˇ. Awˬ na paˇ awˬ nyi nyi shehˉ awˬ meh bvuhˉ jaˇ. Haˉ pui nawˉ ve Jake caˇ se tawˆ ve, yaꞈ hk'aˬ hpawˇ gas tawˆ ve, dollar tanˇ baˇ hk'a biˇ g'a chehˇ ve, ha pa hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ piˇ g'a ve, a suˉ a g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ awˬ k'awˇ ji awˬ kaꞈ naˍ maˇ hk'a biˇ tawˆ ve, piˇ chaw miˬ awˬ nyi nyi shehˉ hk'a biˇ tawˆ ve, oˇ teˇ neˇ daꞈ yeˬ taˆ te nyi gas k'awꞈ htoˆ chehˇ ve teˇ pawˆ, ထားဝယ်ရေနက်စီမံကိန်း k'oˆ leh k'awꞈ htoˆ chehˇ ve gas hk'a biˇ hawˇ caˇ. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ hpaˍ ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ k'ai la-o ve, teˇ g'aˇ taꞈ uˉ cheˇ ve awˬ hk'aw ca shuˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ ve. A htoꞈ ma te le, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ sehˆ kaˆ mvuhˇ maˇ cawˬ. Chiˇ aꞈ ve leh kanˉ te k'o teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Peuˬ le mvuhˇ maˇ cawˬ. Hteˇ ve cawˇ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ laˇ ve, chiˇ aꞈ ve chi teˇ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ kuiˬ teˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve kuˬ laˇ k'o a shu aꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi heˆ k'o chi baˬ piˇ k'ai ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ chi sehˆ kaˆ mvuhˇ chi g'aˇ hteꞈ i k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ hk'a leh beuˆ loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu chiˇ baˬ laˇ ve chi ngaˬ hui oˇ teˇ chaˆ tehˉ teˇ peuˆ te leh a shu hk'a te taˆ la ve yaꞈ nyi uiˍ la-oˬ. Chi pa taw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ ve kaꞈ yuˬ g'a leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ g'euꞈ jawꞈ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law le. Dawˇ law kuiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ global village, miˬguiˬ kanˇ paˆ yuˬ a geh le k'o chi hk'a ehˉ teˇ maˬ hk'e ceh ceh. Oˇ htaˇ k'o, yaꞈ shawˉ k'o chehˇ ve oˇ kaˬ htaˇ lo hk'e le naˉ, teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai tuˬ a haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ teˇ hkui tiˉ gaˬ ve k'o teˇ hk'aˇ kaꞈ, teˇ hkui tiˉ gaˬ ve ceh tiˉ maˇ awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ ve, caꞈ poˍ taˆ ciˇ a k'o teˇ nyi tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ caw zuhˇ la ve awˬ yanˇ. Chi pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ te caˇ chehˇ le hpaˇ k'o, yawˇ awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ g'a-oˬ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le, hk'a ehˉ a shuˍ ve k'o, hk'a ehˉ a shuˍ ve naˉ miˬguiˬ chi chi hk'e hpehꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hk'aˆ k'oˆ a k'oˆ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ceh yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Peˍleˍtoˍ aˬ htoꞈ ma g'aꞈ ca le k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ la ve chi lehˬ awˬ hoꞈ ha ehˉ teˇ maˬ ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve chi teˇ kaˬ kaꞈ awˬ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha chi. Awˬ lawn k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma tehˆ maˍ le k'o, dinosaur tehˆ maˍ ve. Dinosaur chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, hk'a dehꞈ k'aˆ caˇ-oˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Haˉ pui teˇ g'aˇ ca nyi ve teˇ htaˇ, caw hpiˇ ve oˇ co-e k'oˆ ve haˉ pui ve heh jaˇ ve hpehꞈ ve dinosaur haw te leh, nyi dinosaur pyaˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh poˬ, yaꞈ nyi dinosaur maˇ cawˬ. Dinosaur teˇ hkeh k'awꞈ g'a gaˇ k'o lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw te maˇ g'a ce. Dinosaur chi k'awꞈ g'a gaˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ ga k'o, dinosaur chi hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ ca cawˬ taˍ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ k'oˆ ve chi kaꞈ mehˉ k'ai laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hk'e le ve k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi lehˬ chi hk'e k'oˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ a yeˇ uiˍ le. Taˇ mvuhˇ liꞈ naˍ baꞈ 377 nyi ve teˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn mawˬ hpehꞈ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˍ g'a-oˬ le. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ meuꞈ keu hk'awꞈ nyiˇ shiˍ teh laˇ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te-oˬ le. Hk'aw hk'e te chiˇ aꞈ-oˬ le. Shu aꞈ shawˍ keu-oˬ laˇ, maˇ heˆ leh shawˍ baˬ-oˬ laˇ. Shawˍ hpoˆ-oˬ laˇ, maˇ heˆ leh yaˇ baˬ piˇ ve laˇ. Ti keu chehˇ-oˬ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ ti keu leh jaw k'ai chehˇ laˇ. G'euꞈ jaw ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ chi leˆ la ve aꞈ, structure of being, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve tiꞈ shaˉ k'o aꞈ leˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ chi aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ le le la. Yaꞈ hk'aˇ bon chi oˇ hk'e maˇ heˆ ce. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Pawˇ teˇ liˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, the meaning of being k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ aꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ ce. Bon chi tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e g'a teꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Yiˬ miˉ ehˉ teˇ maˬ chaw leh hpuiˇ nyiˇ hkeh chehˇ ve awˬ bon ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yiˬ miˉ ehˉ hk'aw lo bawˇ shiˍ teˇ shiˍ loꞈ la. Loꞈ la ve teˇ htaˇ chaw leh hpuiˇ nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Hpuiˇ chi awˬ bawˇ shiˍ la laˇ ve teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve ce. Chaw chi awˬ hk'e maˇ heˆ, bawˇ shiˍ k'oˆ ve shiˍ a laˇ ve teˇ htaˇ bawˇ shiˍ chi teˇ shiˍ a shuˍ baˬ keu laˇ le k'oˆ ve dawˇ nyi ve ce. Chaw chi awˬ chi pa taw leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chi a cuˇ te yaˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a caˇ te yaˇ maˇ g'aꞈ nyi. Chaw chi awˬ a caˇ te yaˇ g'aꞈ nyi ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ caꞈ hk'a teˇ hkaˆ bvuhꞈ piˇ a k'o ha lehˬ jaˇ, yawˇ caˇ ve yoˬ. Caꞈ hk'a chi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ laˬ puiˉ ve k'o yawˇ maˇ dawˇ nyi. Mvuhꞈ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ oˇ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ, mvuhꞈ hk'awꞈ hk'e te yeˬ la ve a caˇ te yaˇ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a caˇ te yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui g'euꞈ jawꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te g'euꞈ jawꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, k'ai jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpaw laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon, seˍ hkawꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ miˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, seˍ hkawꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.